Croeso i Babiliwn Hanner Cant. Mae ddech chi'n posh. Penrydd hapus Hanner Cant yn deithas. Hanner Cant, mae'r wyth yn unigryw. Blog pawb sy'n stopo di gan hyn siarad am ein negra. Na'r llwm ffynu fynd. OK, gweithio. Mae'r gyfer beth mae hwn. Pawb sy'n ars fan hyn. Does dim croeso i gael y waith i ti adael. Nawr y pawb sy'n gael y fi'n ffrind. Mae'n waith i ti fynd cera. Dyn ni ddim yn derbyn e. Nid es pedre, gwon, reit. Paratoe cawn sioi yn fawr. Paid o bresio eno, does dim hiraeth heno. Does dim hiraeth, does dim hiraeth i chdi heno. Dyma'r footage ma'n benni lan, fi eisiau gweld y cytundeb.